Dawini di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti ati-ati dohok pikiran mo nabi, di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang selamat pagi, happy Sunday, salam sudah disis, sarihon ngulu barto diomu. Manginang manotong martang yang hu mamuji-muji di bata, sarocok-rocok ni ulota, totong ma taingot manangihon hatan itu hatang. Sehat-sehat amanginang tabi mardong atang yang tu keluarga, parhalado nang huriata, dan selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan sakit penyakit. Amanami nanami nang metu nang sudah gugu lumubina soboi berotu permingguan ala nyakka hatuaon parsahiton. Tayang nami tu hatta nama rorok daging nang totimuna. Amanginang di minggu bolon sadarion, Minggu patuluhod dung Trinitatis hatan itu hatta memakulingi hita Galatia onom ayat 10 sada sahat tu 10 alu sono mahata ni tu hata. Tadahamu mabalga ni surat ni tangaku. Sude narik kok roha dihasangapon ni perdagingon manosak-nosak kamu pasunaton. Asa unang taunon na pangaliliun siala silang ni Kristus. Alai ia gari nasida jahudihian dang diraduti patiki. Alai naing dohamu tarsunak di rohana sida. Asa dipuji nasida dirina marhite siad daging muna. Alai dau masyanau nama muji diri anggo sosiala silang nitu hata Jesus Kristus. Marhite-hite ibana do tersilang portibio diau jala ahupe tersilang do maradupun portibio. Ay manang sian hajahudion dongan manang sian hasipelebeguon dang mahuay ikon na tinopan ay baru do. Jala dame mah dohot asiniroha tu saluhut nama marangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni di mata. Dukon ni unang mapola disusai agia isiaw ay hubabua buado akka tadda ni bugang ni Jesus di dagiku. Didongani ang sinirohan itu hatta Yesus Kristus ma totimuna aliyak kalungan. Amin. Demikian firman Tuhan. Hurian apinar hamaul ni dibata kadongan na hinaholongan di bagansan Yesus Kristus. Topik ni minggu tahob bartu hatan itu hatta di minggu sadarion gabe na tinopa na baru. Menjadi ciptaan baru. Nomor lapatan na tinopan ay baru di bagasan hama mate dohot haheheon ni tu hatta Jesus Kristus. Diturpuhon di patuduhot do tuhita parange naso saur dohot haporsiaon maradupun Kristus. Karena apa Bapak Saudara-saudara? Di sini dijelaskan bahwa dipaksa untuk disunat supaya orang yang menyuruh menyunatkan ini ya bermegah karena hal itu. Padahal mereka Yahudi asli, Yahudi hiat nene. Mereka Yahudi asli, mereka sendiri tidak mampu melakukan perintah hukum Taurat itu. Mereka malah menyuruh orang yang bukan Yahudi untuk bersunat. Supaya mereka bisa berkata, karena kamu mendapat keselamatan. Manginang, dipaingot panurat ni Evangelium Galatia hita. Asa unang adong kaparange-parange na sisongoni di bagasan akan aporsia di Kristus Yesus. Nah, gabi na tinopan ay baru. Borhat siya trupohon dipaingot tita unang adong dihita teal, hosom, elat, late, gijang niroha, ya. Asa unang adong dihita parange na maninganingahon. Ya, ala niyaw do yun. Tetapi kita diminta untuk senantiasa merendahkan diri. Gabi akan naserek marrohama. Gabi akan natoruk marrohama. Amanginang tadda pabuah na tinopane baru hitam di haheheon di hamamate haheon ni Kristus lam tapatuduhom ma akka
haserepon ni roha. Toruk ni roha. Adong dosa da jamita na mangulu di hami maradopot sahala ruas ni debata. Na huida hami adok tiruan na denggad di nasida. Huida hami do buas ni rohana marsilehon-lehon. Huida hami habal gaun ni rohana lahu mangurupi. Huida hami di nasida haserepon ni roha. Paladongat donian. Mamora donian. Alai di parngoluos si janupari. Dang idaun na gudak kepengna. Alai tung biasa saja. Ya manginangnya. Hudoko kami don gabi jamita na mangulu di hami. Ala totong hudai hami haburjon nasida. Jala huida hami toruk ni rohan nasida. Godang dojol mamang di portibion. Adong diba na marsileho tudongan na alay nang mangarajay dongan nai. Gabi didokon. Molo soalan yaw. Dang mangako, dang karejo ho, dan lain sebagainya. Asal nang adong dihita na maninga-ningahon diri. Ya. Dangala na padita hami gabi terdidi jolma, hudi di hami jolma, gabi alani hami dapotan halwaun nasida daw. Hot dola ni Kristus ido bain na didok, ia molotung, ya, ia molotung amangin ang adong na mamuji diri piaunin na. Alay daw masyano na mamuji di anggoso siala silang ni Tuhan Jesus Kristus. Ia molotung adong pe nang mamuji diri alay ala ni silang ni Kristus si maahamay. Nang doho tau malua di bagasan hamamate dohot haheheon ni Tuhan Jesus Kristus. Ragam akapangalaho di portibio na manginang na patuduhon habuyon na patuduhon hasangapon na patuduhon ya pokoknya na patuduhon na dirion. Alay marhite trupuk sadarion naing mamanginang silang ni Kristusima totong tapatujulu di bagasa parnguluta. Asinirohan itu hatta ima totong tapatuduhon marguru mahita manginang patuduhon asinirohan itu hatta di nguluta. Marhiti akka haserepon ni roha. Marhiti akka haburjuan dot habasar. Dau masya kita. Dau masya kamu amanginang akka gijang ni roha. Niang ni roha hosom elak tial doho lade. Molo adong diho. Hamula deho ma. Jala sarihon akka na humaliangmu. Karena pada umumnya ketika seseorang memiliki kekayaan, memiliki jabatan, dia akan memperkaya diri sendiri dan tidak ingat untuk manarihon akan nahumaliang. Jangankan nahumaliang keluarganya belum tentu disarihon. Gawe nasing do, pangetusian nasing do, ado. Sialani akadongan nahinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Tung tahanguluhom ma na niturpuk jamita di minggu sadarion amanginang totong ma ya akka haserepon ni roha akka dame akka haburjoni tapatujulo di bagasan ngulut haporsioni tapatujulo gabi ojahan ni saluhu panggulmiton ni nguluta ay didokdo jahudi manang hasipili bego dang mahuai alay ikon natinopan baru do namar lapatan ikon di bagasan hamamate do hayon ni Kristus itu terdidi di bagasan hamamate do hayon ni Kristus Yesus. Dungi di dok madame do asini roha matusalu nama marangehon ruhu si songoni. Amangin ang ta amen tem. Molo tapatujulu asini roha haserepon ya dohot akka habasaron di perdalanan ni ngoluta. Dame do asiniroha ma diakka na sisongoninin na do. Daido tutua manginang. Sering kami katakan, Tuhan tidak suka melihat orang-orang sombong. Alay, adong do rata boto, padohan na madok, lam talehon, lam dapotan. Ya. Kita tidak akan menjadi miskin karena kita memberi. Hira na mandang gurho tudolo do mula tu hida. Ima bahin na do dami do asiniro hamat salut na mamarangihon ruhu si soni. Ya. Di bahin niya kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sekali lagi.
Tapi tuduh homai di perdalanan ning ngoluta. Asa terpasu-pasu hita. Asa dipasu-pasu di bata. Panggul miton ni ngoluta. Mula tunga dong piakka si taonon arsat ni roha. Adong piakka paru kilo na manginang. Tuhatta di batama na mga leon apul-apul na sumurung tuhamu. Taparangay humahatan ni tuhatta. Apalagi ebistili. Di dideng-dideng dohita. Di ramoti dohita. Asal pos rohatta. Di hasido tolong ni rohani di bata. Di ngoluta. Tuhan memberkati ang manginang. Ay mertua duakan atu mangihon hatan ni di bata. Jalan no piopsa. Di berbadiai di bata si pardami mahamu gabi sundengkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Yeso hasurahan sahak rodi haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si paluay. Amen.